Ngasigi wari asi rajib kouba nupa amana mahakna nauna luhongba chahi 2013 da thokhiba thoudok amagini. Mahak amadi mahaki nupi Swati luhonglaba matungda makhoigi ahanba Valentine Day celebrate taururaga nungdangda mayumda halaklami. Numit adu makhoi ani yamna haraurami. Adubu makhoigi haraukta yamna hingjaraba punsi adu makhoina thajaba ngamlaroidraba lambi amada leiduna chatkhigadauri habasi makhoi khanglamde. Numit adugi ahing aduda makhoi anina makhoigi ka aduda tumduna leiringaida rajib na kanaguma mana esei sakpagi khonjel ama tarami. Khonjel adu tabada maha khamprek khangna hogalaklami amadi koyeng yengtuna tumina famduna leirami. Mahakna ka adugi manungda Swati leiba uramde amadi makhoigi ka adugi thong adusu hangdoktuna leiramba thengnakhi. Mahakna khudakta ka adugi mapanda thoktuna yenglami. Mahakna Swati siri manakta famduna esei saktuna leiramba thengnakhi. Swati gi matawadu ubada rajib khanfam ama khanglamde amati tumina leptuna yengduna leirami. Rajib na khudakta ising bottle ama laurami amati Swati gi mamaida chaisilami. Ising adu hek chaisinbaga Swati wakhal khangta taraklami. Mahak tumlambadagi kanaguma mana khanghoudana pongangakna mafam aduda koyeng yengduna leirami. Numit adugi ahing adubudi rajib na Swati da karimata hairamde. Adubu numit adugi thoudok adugi matungdagi rajib mathwai adu inu nungaitaba amadi Swati gi damakta khanbada leitafam ama khanglamde. Amaromdana Swati gi hakchang adusu nongma gi soksinba adum henjilaklami. Swati ahing khudingi khangau haugalami amadi yumadugi manungda esei adu saktuna koichat chattuna leirami. Matamna haujinkhibaga nongma gi Swati gi hakchang adu yamna sonjilaklami amadi mahaki fibam adusu yamna sokchilaklami. Nongma ahing ama rajibna tumduna leiringaida kanaguma mana mahaki makhouri adu melakpagum taurami. Maduda mahak meekap khangthok thoklaklami amadi mahakna ukhibadu mahak thajaba ngamlamde amadi pungangaklami. Mahaki nupi Swati mahaki makhouri adu paituna mahaki mathakta famduna leirami. Swati gi hakchang adu taifet tarami amadi mamit ki akoibadusu musin murami. Rajib na Swati da hek kaubaga Swati yamna kana lauba huraklami. Rajib na Swati bu mahaki mathaktagi haugatkinaba haiduna yamna kana ilami amadi Swati fabung adudagi makhada onthaduna tarami. Swati su khangau haugalaklami amadi rajibta akiba minok amaga loinana yenglaklamnaka ka adugi thongnau adugi mapanda chongthaki. Rajib madopumna magadu uraba matungda pongangaklami amadi thajaba ngamlamde. Mahak khudakta yumadugi makhada chintharami amadi Swati bu puduna hospital amada chatlami. Ngaihak leiraba matungda Swati wakhal budi taraklami. Adupu doctor na Swati amuk hana chatpa ngamlaroi haiduna hairaklami. Rajib na Swati gi manakta famduna chak inbiduna leiringaida Swati mahak numit adugi ahing aduda mangonda thokhiba thoudok sing adu mangdo ukhiba ngakta mali amadi mang aduda nupi amana mahakpo tawningbata tawhalambasu mali haiduna hairaklami. Swati gi wahi adu hek tabaga Rajib na mahaki phone adu puthoktuna Swati da photo ama yengalami. Phone aduda yauriba photo adu Swati na mangdo ukhiba nupi adugi photo mak oirami. Nupi adu atei kanasu nalamde nupi adu Rajib ki ex-girlfriend Akriti gi photo oirami. Rajib na Akriti da mahaka luhongani haiduna wasaktuna hairami. Adubu Swati ga thengnaraba matungda Rajib na Akriti da wasakiba wasagadu thugairami amadi Swati ga luhongkhi. Rajib na mahakpu thadokpiramba numit adudagi Akriti depression da chatlami amadi Rajib na luhongbagi ahing adumaktada suicide tawduna masa mathanta sidoklami. College tamlingai makhoi ani mari leinaringai matamda Akriti na Rajib kidamakta Swati na ahing khudingi sakpa esei adu saklami. Maram aduna Rajib na numit adugi ahing aduda esei adu hek tabaga khamprek khangna meekap thoklakpa oirami. Mahakna esei sakliba nupi asi soidana Akriti gi thawai oiramgani amadi mangonda laman khunba lakpa oiramgani haiduna khalami. Maram aduna Rajib na ngasi fabo mahakna tawkhiba maral adugi chairak Swati na phangkhiba adu yamna nungaitana mathamoida phumduna leiri.
Facebook ta Manipuri horror story gi Facebook page fu follow tawiramo loinana karigumba wari asu mayamna pambi taragadi channel asibu subscribe tawiramo amadi video asibu like and share amam ta tawiramo mathangi video da amuk unarasi habsiga loinana yangkopam loyangan bana mayam pumna mukti kaina bagi yathang nejari